Kebajikan dibandingkan dengan kejahatan. Artinya, minimalkan kesalahan geutanyoe, kurangi kejahatan geutanyoe, baik kejahatan secara zahiriah ataupun kejahatan secara batiniah. Dikarenakan Allah sabe-sabe neukalon neungieng geutanyoe. Bahkan Allah Taala sabe neupeugah bak geutanyoe, cuman geutanyoe hana deuh tadeungoe, "Ya ibadi, inni ud'uka ilayya." Wahai hamba meutuwah, wahai hamba-hamba Lôn, neupeugah lé Allah, uroe ngon malam Lôn sabe Lôn hôi gata keu tawoe bak Lôn. Artinya, bék tuwoe gata tinggai inan dalam dunia. Ada tempat yang telah Saya sediakan, ada syurga, ada neraka. Kalian datang daripada syurga. Nenek moyang kalian datang daripada syurga. Wahai hamba, kembalilah kepada ridha Lôn. Syurga Lôn akan Lôn pertempatkan gata nyang na di dalam nyan. Allah Taala sayang keu geutanyoe. Tapi tanyoe lagée droe teuh inoe. Tanyoe lam donya nyoe lagée droe teuh. Lagée neupeugah lé Junaid Al-Baghdadi, gobnyan na sidroe sahabat, sidroe aulia Allah. Bak saboh malam, lé aulia Allah Taala, teman daripada Junaid Al-Baghdadi, bermimpi seolah-olah beliau melihat bagaimana sebenarnya telah datangnya kiamat. Dan seolah-olah beliau sedang berbicara dengan Allah. Ék jeuet teuma ureuëng udeb dalam dunia meurumpok dengan Allah. Nyan bék tatanyong lé geutanyoe, kuhai teuh muphom teuh. Geutanyoe tadeungoe mantong nyang ka neupeugah lé para ulama nyan hana salah. Inti daripada pembicaraan sahabat daripada Junaid Al-Baghdadi. Allah Taala nyang sang neupeugah bak Junaid, bak syedara Junaid, bak ngon daripada Junaid Al-Baghdadi, nyang nan gobnyan adalah Sariyuti. "Wahai Sari," kata Allah, "di saat Lôn ciptakan manusia, watée Lôn peuna manusia pertama sekali, Lôn teumanyong bak manusia, adakah mereka akan tunduk dan patuh dan cinta kepada-Ku? Maka ketahuilah, wahai Sari," kata Allah, "mandum manusia mengakui dengan sejujur-jujurnya, sigohlom jih Lôn peulahé u dunia, nyoe sama dengan awai that baroe jih, watée geutanyoe gohlom lahé tajak keunoe u dunia. Mandum teusabat. Semuanya mengakui yang bahwa kita akan taat dan patuh kepada Allah. Tetapi kejadian bertolak belakang dengan pengakuan geutanyoe di alam rahim. Watée geutanyoe mantong tinggai dalam rahim mak teuh baroe jih, sabe tameujanji taakui bak Allah nyang bahwa tanyoe tajak u dunia nyoe akan taibadah, jauh daripada maksiat, jauh daripada kejahatan, dan geutanyoe akan tapeugah, takalon tapeugah bak Allah nyang bahwa kita akan siap menyembah Allah dalam keadaan 24 jam. Tetapi watée trok keunoe u dunia, neubri akal lé Allah, neupeurayeuk geutanyoe bacut-bacut dengan rahmat Allah. Tiba-tiba geutanyoe taputarkan haluan, geutanyoe taputar arah. Dari ata tapeugah baroe jih geutanyoe tapatéh Allah, óh watée dudoe geutanyoe jeuet keu hamba dunia. 90 persen neupeugah lé Allah, manusia nyang ka Lôn peulahé u dunia, manusia nyang ka Lôn peurayeuk dalam dunia, nyang ka Lôn bri keuseumpatan udeb dalam dunia, inong dan agam sama alasan, inong dan agam mereka sama-sama meulawan Lôn, neupeugah lé Allah, dan juga teumasok nyang neupeugah lé Allah Taala rôh geutanyoe mak. Lé geutanyoe tajeuet keubah luho deumi péng 15 ribée. Geutanyoe tajeuet peuteulat seumayang asa deumi bak tapeuleueh keureuja teubacut treuk. Hana yuem tawaran Allah, leubeh beurharga bak geutanyoe tawaran dunia. Makanya wajar Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, 99 persen manusia nyoe nyang tinggai lam dunia asoe nuraka. Cuman bacut, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Cuman bacut nyang tinggai dalam dunia nyan, nyang ridha, nyang peucaya, nyang siap dengan segala hal nyang neucuba lé Allah. Artinya, taat di ateueh peurintah Allah, lé geutanyoe siap menjalani aturan Allah. Pakon sampai lagée nyan? Dikarenakan lam Quran Allah Taala neupeugah cit, "Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur." Sebenarnya target geutanyoe lam dunia nyoe kon dunia, mak. Bang, target geutanyoe dalam dunia kon dunia. Peue cit? "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Watée tanyoe lheueh geusidang lé Allah Taala uroe kiamat singoh, segala persoalan mandum ka selesai. Kita semua berharap glah daripada apui nuraka Jahannam. "Faman zuhziha 'anin nar," lepas daripada neraka. "Wa udkhilal jannah," bahagia geutanyoe tatamong dalam syurga. "Faqad faz," inilah sukses yang sebenar-benar sukses di dunia dan di akhirat. Cuman ék glah tateungoh uroe kiamat, Allah Taala keuneuk peugah, keubanyakan manusia han glah. Toh manusia nyan, nyoe keuh geutanyoe. Nyoe lheueh tadeungoe haba nyoe, lheueh haba malam nyoe lôn ataupun droeneuh. Ilôn lôn peugah bak droeneuh nyang kubé buet lôn peugah bak droe lôn. Cuman lé ureuëng droeneuh deungoe haba lôn nyang seubeutôi jih kon ata nyang lôn peugah nyoe nyang peureulée neudeungoe. Teutapi, lé geutanyoe malam nyoe, ureuëng droen seubeutôi jih ata nyoe neuteupeue. Teutapi hana tatoh peugah kadang. Na ata nyan dalam até maséng-maséng. Meunyoe droen hana lam até neuh lagée ata lôn peugah, droe han trok keunoe malam nyoe. Lagée nyoe kunci udeb lam donya. Kalau Allah ingin mempertemukan geutanyoe deungon putra nyang na dalam até tanyoe, nan nyan cara droe keu Allah. Nyoe ureuëng droe nyang ka trok-trok keunoe, muda ataupun tuha, inong ataupun agam, nyoe nyang lôn peugah nyoe seubeutôi jih ureuëng droe neuteupeue cit. Cuman hana neutoh peugah. Inilah perlu, penting sekali-kali geutanyoe tameuduek-duek deungon ureuëng nyang jeuet peugah. Dan ilôn ureuëng nyang peugah, lôn meudoa bak Allah lagée lôn peugah bak droen beumuphom droe lôn. Dan neumeudoa keu lôn, bék tuwoe lôn lheueh lôn peugah keu droen. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Sebenarnya kita yakin, dunia ini adalah permainan. Dunia ini adalah fatamorgana. Dunia ini hanya tipuan belaka. Sehebat apapun dunia yang na bak geutanyoe, kalau kita tidak berpisah dengan dunia, dunialah yang akan geupeufana lé Allah. Artinya akan terjadi kiamat kelak. Makanya Allah Taala neupeugah, "Ya ibadi inni ud'u ilayya." Wahai hamba meutuwah, lôn uroe malam lôn hôi gata keupada lôn. Walakin tadhhab ila ghairi. Teutapi lé gata, hai manusia, lôn iwoe bak lôn kon bak lôn kawoe, kabeudôh droe keu kajak ho laén. Allah Taala 'oh watée siuroe simalam geuteuntukan dalam syariat nyoe na azan. Kadang-kadang lam gampông azan limong watée meubeurlaku tan lé. Meulasah nyang na lagak-lagak, miek nyang na raya-raya su, hana soe peulaku pih azan inan di meulasah. Lé geutanyoe seolah-olah na peue laén, dan lé geutanyoe nyang deuh tadeungoe azan, kon tacok ie seumahyang tajak seumahyang, tabeudôh geutanyoe tajak ho laén. Makanya Allah Taala geukheun, "Wa tadhhab ila ghairi." Ridha gata, seunang gata, lôn hôi gata lôn iwoe bak lôn, tapi tabeudôh gata tajak ho laén. "Wa anta tad'u ilayya an tarhamani, an tarhamuka." I gata, hai manusia, uroe malam talakée bak lôn beulôn sayang keu gata. Memang ka nyoe lagée nyan. Hai tanyoe uroe malam tameudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, neubri rahmat keu lôn, seumayang that. Ya Allah, neupuroh lôn dalam syeuruga pangkai meulimong that. Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn." Lé geutanyoe ata-ata that tapeugah bak Allah. Meulimpah yo teuma geupeususah lé Allah. Seudangkan udeb geutanyoe uroe malam tapeususah agama Allah. Rugoe Rasulullah beujuang, hék geuh para sahabat geumuprang. Abéh hareuta dum nek-nek geutanyoe bak geupeutheun agama nyoe beutrok bak geutanyoe. Teutapi watée trok bak geutanyoe uroe nyoe, mangat-mangat mantong tareuleuh. Lé aneuëk dara hana jitusoe nan droe, lé aneuëk muda hana jitusoe nan droe, lé aneuëk manyak lawét nyoe ilawan ma uroe-uroe malam. Padahai aturan nyang na dalam Al-Quran, tateupeue lé geutanyoe, lawan ureuëng syik hareuem tamong syeuruga.